Dziewiąty dzyl. Proszę wstać, sąd idzie. Rozsądzeni w mionopolści Republici, sądzeno cieta znobno. Dnia 14 kwiata 2006 roku Łekolny Sąd w Egduńsku po obsądzeniem sprawę z udani Amandu Sakunci Łerozdenk Łeżyko. 1. Zdenk z dnia 21 sywnika 1991 roku zapisany pod numra 64 1991 w Urzędzie Cywilnym Ustawu w Jastarnie uznać za rozdany przez Rozdenk bez osądzywania o tym, kto je winowaty. 2. Dozornictwo nad nieustnym Mateusza Kunką a Miją Kunką dać obadwoje starszym ze splac batnosce nieustnych wskazuje so przematce. 10 lat przeżytych raza. Dla Mateusza i myje im już wiedno za mało czasu. Wici procem zdrów rozumowi byli z nima, ciej maje bela rozlazły z bialką. 5 lat rechli. Choć jej mum soziecy łeb ten czas poukledyny, na słowa sądę Zdenk uznać za rozdyny. Są jakby kto zemny kam przeroził mnie do uderzony łeb. Samueta tak bela w tym zieniałym stunie. Wzujny zrozumienie, co jem łe dulczyl, szukul w tym iloce nie prześlo. Jeśli kto by miał bec ten winowajca, to i to był je. Na najmocniejszy ległetka, bene mojej desie, nie tykala so tełe co leccie. Młeży, piesk, wiatr, gwiazdy na nocnym niebie, deja, robłeta, bele mnie mileczniejsze. Kasiepskie bela nymirsie. Je nie rozmiul, nie ledyl nie reśnozne. Stojeni, to je co pani są. Tereska Amandus prosto z sądu resił stroną Redynie do Mytławę. Długłeś nekrowu, ale kureśce nalos kamień. Cesnął nim z całą młecą w łeda, tak co by nikt jugłe nie nalos. Syd w auto ustawiony na straganiarści, a jachał do domu. Liska nie mogła sonaleźć z flachu. Łeno je była na ostatnich nogach. Dziecko zamanówszy ruksało ja tam sam, jakby dawało znać, że chce na świat. Łena chłedza po izbie, żeby ubiżać mojego Ericzka, ale łen był jak młe to widło, a nie chce ustać. Knopik czuł, że matka je nerwis, sum tyś so nerwewu. Ten story strech jachał do tego sądu, a Nania prawie dzisy neci nie darwały przechadać. Choć to było dochwiedzec, że ona może wnet urodzec. Liska sadła na łóżku, a zaczęła mówić różeńc. Nie mogła so richtig uspokoić z tej młetała pyceś, a derch myślał o swoim Amandusku, a ten diocheł jak na złość nie odbierał mobil telefony. W końcu ona zadzwoniła po kuzyna. Coś w tych heciach je tak cechłe. Amandus łebe się do dół. Wlóz do góry na przanter, do spik izbę, a zlóz zys w dół. Kiedy chłena zestu je. Dwirze były open. Łena jest zaryska przyńdze. Sot so wzesel, a zaczął czytać gazeta. Starszy 14-letny Rózech, terna so zabila, nie mogą zledać z gardę ze starnośkłelowych drechów swojej córcie, jednak nikogo nie robią winowatym za jej śmierć. Wieś to na człowieka, a w grepie oni są jak wyłcie. Szkoda tego Zeusa. To iś mogło rzec. Matka to urodzy. Ala weterio, gdzie je mój mobil telefon? Iłe w tym sądze waląciel Aliska do chmegla złynic. Ala biedzę, się snysce nieodebronych. Ciu, je SMS. Jem w Pucku w Bolece. Eryk socesnie na świat. Liska.
Halo, je tam doktor przy mojej bialce? Je jada. Wceska ja gaz podloga auta. Jo, tu jem, wszystko je jak trzeba. Łedrzek białogłowści doktor z kryzowi błelece. Ty je tam zare przeciadza. Włożył siustka, dodał gazu, a slizgnął so na zglodze. Taci to so zrobiło zjanstwo, a tole z nim jachało. Auto zatyńcowało, łebrucało so w kół, a wciadzało rychtych prosto w boma. Dzedzun, co nen pień prawie klwył, jaś płeckok jak to trzasło. Płedlecył, a syt so tere wesok na twyle, a wzyrał w dół. Na to przestał do niego cipsnik. Ewele, ciepsnice są tu, a to miało iść do lata. Je jem ty szczątka. Na szczęście. Jojo, gady mnie zepk. Chujo, dzepk. Medoch tak gadamy na dzedzona. Utule, to jest rebok. Jo, ale nie wiesz co za tym w dole stalo? Ten biedno musi coś co zrobić. When je w mój cały rozum. Tak jak te. Je, when, ma dwaj, to je jedno. To czemu to jest tu, a on tam jamreje w tym podziantym auce? Muszę przecież czas co rozdać. Je to już zrobić z moją bialką. Co te pleścisz? To jest za dobrze czas w ten łeb, ta moja buma. A co z twoim łetroctwa? Wzyruj tu tak. Widzisz ten wetrep, trzemy łygływci wezyrający z niego błyten. Łene chcą na świat. Tak jak ten twój Erik. A skądka te wieś, łasim Iryku? A w ptysiem radio cirkele. Tychę mają radio? Kasia słyłe nie mają. Bieja gadej. Łęca radia jest. Lizesz ten azet? A może twoje lec ci całą my bez trupa? Łeno są coś streky. Ty i leca. Amandu swetem kłecie, a zdrzył, że jego auto je jaciś krótszy stulny. Chcął so temu przezdrzec. Chwycił so dwiży, a płet cygnął na rankach. W nim w jego głowie coś brezgłetło, jak młerskowała, albo jeśli lepiej rzec, kwasny górci w skle. Dobrze, że prawie ktoś go slodę uchwycił. Zaraz po przewiezeniem Amandusa do płycci błelece założył mu 1,20 szwów na łesenie. Cierze płyn miał na ścieżce cały. Cieju leżał w izbie, a ju mógł coś gadać, płezłelele listce do niego przyjść. Cie Amandus ja uzdrzył, rzekł. Mulkły, dzemy miele kasiewści radio. Невеле, te jedno dziecko co nie sygnie, mamume Erysia. Nie łem dzemy miele no radio, mulkły. Na jezorach w Błerach. Radiowy magazyn Kasiewści. Lampka nad rutą realizatora zwanku zaswiecała so na czerweno. Amandus czuł jeść w słuchulkach ostatnie zdanie sygnaturę programę Na jezorach a w lasach, radiowy Kasiewści magazyn. Dostał ranką znak. Cie i dwie niedziele nazad jesteśmy zaczynali muzyczny cykl w radiowym kasiewskim magazynie. Jem wiedzyl, że nie może to przejść bez płemiennego wśród kasiebów. Po prawdzie taci płemion był. Z tego, co so dalo merkać z listów wszelakich rozmowów, łudba tam to jest na wiele procemników, jak też drechów. Idziemy ty dali cygnany ten cykl, bo mamy nadzieję, że przenący łen do najłe magazynę młodych kasiebów. A chcemy tiłe prezentować rozmaitą muzykę, od jazzowy do ledowy. Szukamy też młodzieżowych karnów grających na kasiebach, którym nie jest romota śpiewać do dzizdniowej muzyki po kasiebsku. Chcemy ich dokazę przedstawić w naszej programie. A dzisiaj dla was zagraje ze śpiewa artysta, którego znajemy w siatce poet przezwiska Sting. Amandus podniósł ranka. Z placci którą przeniosła do radiowego studia Liska, dało sociec śpiewa It's Probably May. Za rytą stojale Gust, którym przed Amandusa skończył czytać kasiebską kleka, a Ludwich, co naprzód podłeka storygłe radiowca Domnika Płyfocia, a teraz kaju sum kłemandyrował na jezorach a w lasach. Dla mnie to jest szkoda czasem, no to plestanie i puszczanie jakiejś anielsi muzyci. To je le wszystkie raz, ale no wiertel, a w tym 4 le furci. Bronił swoich decyzjów Ludwich. Jak małe glowo w publicznym radiu mume leno głezna w niedziela reno. Gust wiedzą co godo. A jak wachceta peżno młodszych słuchańców przecygnąć do kasiewskiego magazyny? Reportaże ma spłela, przezyrka melowych gazetów. Oni doch słuchają rozmaitych radiostacjów. Te czemu mają prawie na ten program nastawić radia? Witam was, co? Kto gdy, ten my prawda. Meteo wsiadciłe mumę za malo. Musimy ich cesnąć z lewicy w radiu i w publicznej telewizji tyś. Bo co to je pół godziny co 2 niedziele na dredzim programie? Jak me do bandy wici ciasę, ty na wsiadłem ze plac. Realizator pilował antenę, a dył ranką znac.
Na końc jeszcze raz chcemy przyjść do muzyki z najnowszej platki Stinga. Muzyki jak wiedno kulniełe wysoci, utrzymane w jazzowym urce, speżynka soule, rytm bluesa i rocka. Je są ładzankiwe, Eraza z Liską Kotowską, która na muzyczny nurcek przerektowała, rzeczy ma w siatciem belnych jastrów. A tere są Augustin in Hell.